A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx duqv yiem naaiv, aengx buangh doic liuz aeqv, gorngv taux deix ndau wuov dorn-diex doic nyei jauv. Ih hnoi mangc gaax mbuo gorngv taux ndau wuov die hnamv dorn nyei jauv oc, mv baac se ei ninh nyei za'eix hnamv wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien taux ndau wuov hnangv haaix nor zoux haih simv dongh wuov mv haih hoic mbuo sin zaangc nyei jauv. Mbuo nyanc haaix nyungc ga'naaiv, hopv haaix nyungc ga'naaiv, haih hoic zuqc mbuo nyei nyutc zeiv. Mbuo gorngv taux nyutc zeiv se ninh hnangv yietc norm ga'naaiv-louc nor. Mbuo nyanc haaix nyungc njiec, hopv haaix nyungc njiec yaac zeiz. Ninh oix zuqc tengx mbuo louc la'fapv, louc ga'naaiv la'hlopv lo haaix cuotv mingh, liuz bun longx nyei yiem njiec tengx mbuo nyei sin zaangc fai buv mbuo nyei sin zaangc. Mv baac da'faanh mbuo nyei nyutc zeiv waaic fai norm ga'naaiv-louc maaih ga'naaiv la'hlopv camv jiex ndaangc, nongh jiex ndaangc nor, lauh deix nor ninh ziang naaic mv haih louc ga'naaiv aqv, weic zuqc waac ga'naaiv la'hlopv zaeqv buangv nzengc mi'aqv nyungc wuov, louc mv duqv orqc. Liuz wuom ziang naaic bieqc mbuo nyei sin zaangc nzengc fai ga'naaiv la'hlopv, dongh wuov haih hoic mbuo nyei yietc zungv, ninh ziouc haih zoux bun mbuo nyei sin zaangc gunv zoux gunv hei jienv mingh. Hnangv naaic haih hoic mbuo nyei nyutc zeiv nyei ga'naaiv se maaih mbuo hopv nyei wuom-gaam, fai mbuo gorngv wuom-qiex. Ndau wuov ih zanc nyei wuom se maaih deix wuom naaic mbuo zoux benx qiex daaih orqc, gaam nyei yietv koi ninh cix deix dangh wuov. Fai mbuo maaih deix gorngv benx ndau wuov, janx waac gorngv น้ำอัดลม se benx wuom-gaam, mv gunv siqv nyei, maeng nyei, mbuov nyei, jieqv nyei, yangh nyei. Ih zanc ninh mbuo zoux cuotv daaih ziex nyungc setv nyei. Fu'jueiv naaic jiez gorn mbuo bun ninh mbuo hopv mv deix wuom-gaam camv jiex ndaangc nor, zoux bun fu'jueiv ziang naaic haih mokv haih mbornh jiex ndaangc, hlo jiex ndaangc liuz aeqv, ninh mbuo nyei nziaamv, ninh mbuo nyei jaan, ninh mbuo nyei orv hnangv, norm-norm dorngx maaih mv deix wuom-gaam yiem buangv nzengc. Camv nyei, aengx hopv maac nor, loz nyei zungv cuotv mv gaengh nzengc, louc mv gaengh ziangx. Mbuo aengx hopv jaa njiec mingh nor, zoux bun ninh ziang naaic zoux mv hingh aqv. Ninh ziang naaic mingh yiem gormx mbuo nyei sin nzengc, zoux bun mbuo ziang naaic haih benx nziaamv-gaam yaac zeiz, nyutc zeiv waaic siepv yaac zeiz orqc. Weic zuqc m'deix wuom naaic, wuom-qiex naaic ninh mbuo gorngv cuotv liuz ninh maaih wuov ga'naaiv-gaam camv. Ninh aengx maaih ga'naaiv dongh waac haih bieqc mingh nyanc fai ngaatc mbuo nyei mbungv, zoux bun mbuo nyei mbungv cueix, mbungv mau. Liuz aeqv, diex hnoi lauh deix mbuo nyei mbungv ziang naaic haih pun haih huv nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo ih jaax hnoi maaih wuom camv, maaih ga'naaiv nyanc camv, mbuo ganh oix zuqc ginv mangc gaax. hnangv haaix nor nyanc cingx daaih haih tengx duqv zuqc mbuo orqc. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh nyei nzuih nor, nziex mbuo nyanc nyei ga'naaiv, ninh mv zeiz tengx mbuo. Mv daan tengx fai mv tengx nyei jauv, aav dangh ninh aengx daaux nqaang hoic zuqc mbuo nyei sin zaangh orqc. Taux norm hoc nor, mbuo gengh nyanc haaix nyungc mv duqv, hopv haaix nyungc mv duqv. Oix zuqc mingh lorz ndie-sai, liuz ndie-sai hnangv haaix nor mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo mv dungx zuov taux norm ziangh hoc orqc. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo za'gengh haiz hnamv nzuonx yaac zaih maanz mi'aqv, mv haih zoux aqv. Ih jaax hnoi fu'jueiv maaih nyanc maaih hopv camv, zoux bun ninh mbuo nyei sin zaangc mv henv, ziex dauh lunx nyei mv baac maaih baengc daaih. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih gunv duqv mbuo ganh orqc, haih nyanc haih hopv duqv horpc, weic mv bun mbuo nyei sin zaangc zuqc suei weic zuqc mbuo nyanc nyei ga'naaiv mv tengx mbuo. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngh liuz mbuo da'maanc maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. O weic Tin-Hungh nyei dorn, mbuo mienh muoz fai horc, jauv yaac gorngv duqv daaih buangh doic. Gauh mbuo nyei Njoux Ziouv nyei oix, mbuo cingx daaih lomh nzoih duqv gapv doic daaih baaux nzung. Daaih buatc mbuo zuangx gorx-youz, mbuo za'gengh njien-youh, oix longc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Aengx daaih ceng Njoux Ziouv cuotv yungz, cuotv seix daaih zoux hungh, yiem lungh ndiev taux Mbetc^le^hem. Daaih tengx zuiz-mienh duqv njoux, mbuo dauh dauh njien-youh duqv njoux weic Ziouv nyei en. Tov Zaangc Diex ninh zuqc korv-lienh, tov Ziouv en bun mbuo, tengx mbuo hnyouv ziouc baengh orn. Maaih zanc ninh aengx daaih taux, siou nzengc mbuo dauh dauh, duqv yietc jauv mingh wuov tin-guoqv. Ziouv laengz ziangx ninh maiv guangc mbuo, ninh maiv zeiz gorngv nduoh, tin-dorngh guoqv ninh zungv mbenc ziangx. Daaih tengx zuiz-mienh duqv njoux, mbuo dauh dauh njien-youh duqv njoux weic Ziouv nyei en. Tov Zaangc Diex ninh zuqc korv-lienh, tov Ziouv en bun mbuo, tengx mbuo hnyouv ziouc baengh orn. Muoz-doic aac, ndau wuov mbuo muangx baac nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux hnamv dorn nyei die, se mv dauh die se hnamv haic ninh nyei dorn, mv baac ninh se benx jienv haic nyei mienh, ngaengc nyei. Weic zuqc zoux baeng nyei mienh naaic, ninh mbuo oix zoux nyungc-nyungc ei ziangh hoc, ei horpc zuqc zoux nyei jauv. Hnangv naaic nor maaih ziex nyungc dongh waac ninh mv bun fu'jueiv zoux, fai ninh oix bun fu'jueiv zoux, fu'jueiv zuqc ei jienv zoux. Maaih dauh mienh ninh gorngv taux dongh ninh lunx nyei ziangh hoc se kuv jaang benx houc saeng corc lunx nyei. Ninh zuqc ninh nyei die aapv ninh japv mba'biei, zoux bun ninh qiex jiez, zoux bun ninh nzorng haic ninh nyei die. Dongh faix nyei ziangh hoc ninh zungv caux ninh die mv zuoqc. Ninh qiex jiez, ninh haiz oix caux ninh die daav win. Da'faanh ninh die mv yiem biauv, ninh haiz a'hneiv haic. Ninh die yietv mingh zoux baeng nyei ziangh hoc, zoux bun ninh haiz fong nzengc, kuh yiem nzengc, weic zuqc ninh die yiem jienv ciouv nyei yaac ngaengc nyei, zoux haaix nyungc yaac zuqc muangx, oix zuqc ei nzengc ninh die cingx daaih duqv. Ninh yiem janx-baeng nyei dorngx hnangv haaix nor hoqc, hiuv haaix nyungc daaih, ninh aengx dorh jienv nzuonx fai ei jienv baeng nyei leiz taux biauv daaih, oix zuqc aapv auv-jueiv hnangv nor muangx ninh nyei waac. Mv gunv ninh buatc gorngv ninh nyei die hnamv haic ninh mbuo, haaix nyungc yaac laengz siev weic ninh mbuo. Mv gunv ninh ganh nyei maengc ninh zungv laengz siev duqv nyei, weic zuqc ninh za'gengh hnamv haic ninh nyei fu'jueiv. Mv baac ninh nyei die zanc-zanc aapv ninh mbuo muangx waac, oix zuqc ei dongh waac zoux nyei jauv zoux. Mv maaih haaix dauh maaih leiz gorngv haaix nyungc. Mv haih gorngv, Die, naaiv yie mv zoux weic zuqc hnangv haaix nor. Ninh die mv muangx. Ninh die daaih dingc ziangx mi'aqv, oix zuqc hnangv nor zoux, za'gengh oix zuqc hnangv wuov nor aqv. Hnangv naaic ninh gunv nzengc nyungc-nyungc, liemh fu'jueiv nyei mba'biei m'nqorngv ninh yaac gunv jienv. Oix zuqc hnangv haaix nor japv, japv haaix nyungc mba'biei, naaiv yaac zuqc ei ninh oix nyei jauv, mv zeiz ei fu'jueiv oix nyei. Hnangv naaic ninh faix nyei, ninh daaih jiez gorn mangc ninh die zoux ninh nyei win-wangv. Weic zuqc ninh gorngv, yiem faix nyei ninh daaih kungx buatc ninh die ciouv, buatc ninh die ngaengc, buatc ninh die mv hnamv ninh mbuo hnangv. Ninh caux ninh die ziang naaic mv haih zuoqc doic, weic zuqc ninh die aapv ninh mbuo nyei jauv zoux bun ninh haiz kouv, zoux bun ninh youx. Ninh jaa hlo, jaa benx houc saeng, jaa zoux bun ninh nzorng fai youx ninh nyei die. Ninh gorngv ninh za'gengh hlo aqv, hlo deix nyei ziangh hoc, ninh gengh qiex jiez, yaac yietc liuz jangx jienv kang sic, yietc liuz mv haih la'kuqv. Ninh die yiem biauv kungx aapv ninh mbuo japv mba'biei. Se maaih i nyungc dongh haih japv duqv nyei se da'yietv nyungc, japv ndau waac horqc saeng nyei mba'biei, japv da'nangv nyei hnangv mingh doqc sou mienh nor. Da'nyeic nyungc japv janx-baeng nyei mba'biei se japv nangv nzengc ziangh norm nqorngv njang nyei wuov nyungc waac. Mv haih zoux ganh nyungc, weic zuqc fu'jueiv naaic, kouv loqc hlo ninh mbuo oix liouh mba'biei ndaauv, oix zoux nzueic, ninh nyei die mv bun ninh mbuo zoux. Ninh gorngv zanc-zanc zuqc muangx ninh die, zatv jienv mbuo ganh muangx gau ninh die haiz kouv nzengc, qiex jiez nzengc, mv baac noic mv duqv. Haih fungc zoux, oix zuqc muangx, oix zuqc ei nzengc. Hnangv naaiv nqa'haav, taux ninh die aengx mingh zoux baeng, mingh yiem baeng nyei dorngx nyei ziangh hoc, ninh ziouc mv mbuox yaac mv naaic ninh die gorngv ninh liouh mba'biei ndaauv duqv nyei fai. Weic zuqc ninh da'hiuv nyei, naaic ninh die yaac daaih mv bun liouh, gorngv ninh die yaac mv muangx. Hnangv naaic ninh mbuo yietc liuz yietc seix oix zuqc japv mba'biei nangv nyei, mv maaih ziangh hoc liouh mba'biei ndaauv. Ninh die zanc-zanc cuotv mingh, maaih nzunc mingh lauh deix nyei, ninh ziouc manc-manc liouh jienv mba'biei ndaauv nyei. Ninh hnamv daaih, ninh die mv jangx mangc yaac mv jangx samx. Hnangv nor nor mv benx haaix nyungc, ninh die mv buatc aqv. Mv baac nqa'haav ninh gengh liouh taux mba'biei ndaauv, taux m'ndiev jaang, nqomz ndau mba'dauh nzengc. Liuz yie yiem ninh nyei die nzuonx daaih, yietv buatc ninh nyei dorn nyei mba'biei ndaauv, Daauh joux waac dongh ninh buatc ninh dorn liuz ninh ziouc gorngv nyei se, mbuo hnamv daaih ninh hnangv daaih nor gorngv. Ninh ziouc gorngv mbui nyei yaac gorngv duqv ciouv nyei, beqv nyei gorngv, Njang ndorm meih oix zuqc mingh japv mba'biei. Ninh gorngv nyei waac se hnangv janx-baeng heuc wuov ninh gunv fai yiem ninh buoz-ndiev nyei mienh. Mv maaih haaix dauh maaih leiz gorngv yie mv japv fai yie mv mingh fai yie mv kungx, fai aengx zuov dangh, fai zuov njang hnoi, zuov diex norm leiz-baaix, fai zuov njang hnoi lungh aanx, fai njang hnoi hmuangx mv duqv aqv. Mv maaih haaix dauh haaix naaic gorngv. Mv baac norm hoc ninh hiuv duqv gorngv yie yaac hlo aqv. Yie zungv liouh duqv ndongc naaiv ndaauv, aengx yiem heuc yie mingh japv mba'biei. Hnangv haaix nor hnamv ninh yaac haiz mv zeiz. Norm hoc ninh nyei hnyouv gengh qiex jiez haic. Ninh gorngv ninh qiex jiez daaih ninh dau ninh die naaic ninh ih zanc zungv gorngv cuotv deix waac gengh ba'laqc ciouv jiex ndaangc mingh, waac mv benx muangx jiex ndaangc mingh. Mv baac ninh daaih hnamv, mv gunv yie die heuc mingh japv, yie yaac mv japv, yie hnangv hnoi yie yaac mv japv wuov nyungc wuov. Ninh noic mv duqv ninh nyei die, liemh zeih qiex jiez gau, zaux siangx mau cingx mborqv siangx gaeqv gueic njiec ga'ndiev ndau mingh. Liuz ninh aengx mbuox ninh die ninh maiv japv, hnangv haaix nor ninh yaac mv japv oc. Liuz naaic, ninh nyei die ziouc liemh zeih caa jienv ninh oc, borngz ninh king njiec ga'ndiev ndau mingh. Bangc yiem ga'ndiev ndau naaic zorqv cingx mborqv gueic jienv, gapc jienv, nginx jienv ninh dorn liuz zorqv ga'naaiv, zorqv njiuv daaih ziouc liemh zeih zorqv ninh dorn nyei mba'biei zienv nangv nzengc mingh wuov nyungc wuov. Se gorngv norm hoc ninh die mv caa jienv ninh japv nor, hnangv haaix nor nangh daic ninh zungv mv kangv japv aqv. Zoux bun ninh aengx jaa nzorng, jaa qiex jiez ninh die. Mv baac yiem nzunc daaih, ninh gorngv ninh gengh haiz hnyouv naaic gengh funx jienv yietc liuz yietc seix, ninh mv caux ninh die zoux nongx, ninh mv oix gorngv haaix nyungc aqv. Ninh mv caux ninh die gorngv waac, yaac mv oix mangc ninh die aqv. Ninh die caa jienv ninh japv liuz mba'biei, ninh jiez sin daaih ninh hiuv nyei gorngv ninh mba'biei zuqc zienv nzengc, zienv nangv nzengc mi'aqv. Ninh za'gengh gorngv ninh die yaac gorngv duqv doqc, hemx duqv mun gau. Ninh gorngv norm hoc naaic, da'faanh jangx duqv haaix joux waac, hnamv duqv cuotv haaix joux waac dongh waac doqc jiex, mun jiex, zaanc jiex, a'muangx jiex, ninh ziouc gorngv bun ninh die, ninh caux ninh die hnangv naaic nzaeng. Qiex jiez jiex ndaangc, mv lauh ninh ziouc jiez gorn zorqv ninh nyei lui-houx, ninh nyei ga'naaiv nzipv daaih, bienh jienv cuotv biauv mingh, biaux cuotv ga'nyiec, mv yiem biauv. Liuz ninh zoux nyei jauv, ninh yaac bun ninh die hiuv duqv gorngv, yangh naaiv jiex, yie mv zeiz meih nyei dorn, meih yaac mv zeiz yie nyei die aqv. Oix pitv dangx, mv zoux dorn-diex doic wuov nyungc wuov. Yangh naaiv jiex meih mv dungx daaih gunv yie, yie yaac mv daaih gunv meih, yie yietc daaih mv coiv meih. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei duqv. Ninh biaux mingh liuz, mv lauh, ninh ziouc lorz gong zoux. Nyungc gong se benx ndau waac maaic ndie nyei dorngx. Mv norm hoc, da'faanh haaix dauh yiem mv nyungc poux, daaih biaux ndutv oix zuqc nyanc deix ga'naaiv, nyanc janx nyei ndie, hopv diuv, zoux ziex nyungc dongh waac waaic nyei, mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Ninh mbuo nyei dorngx fai ninh mbuo nyei poux se mapv maengh mapv hmuangx nyei, koi diqv dienv douz bun ninh njang diqv dienv ngaengh ngaengh wuov, in in wuov hnangv, mangc haaix nyungc mangc mv zien. Weic zuqc norm dorngx se benx mienh nyanc deix ndie-waaic ndie-doqc, nyanc liuz hoic mbuo nyei nqorngv-famv, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo sin zaangc nyei wuov nyungc ga'naaiv ndie. Norm dorngx zoux daaih weic bun haaix dauh oix buov ndie, oix buov in, mingh mv norm dorngx nor ninh mbuo ziouc maaih bun mbuo buov, njien-youh nyei buov, zueiz jienv buov, bueix jienv buov yaac duqv. Liuz mv dauh dorn, haaix zanc ninh duqv kungx ninh yaac bieqc mingh mv norm poux, caux jienv wuov deix hnangv nor zoux wuov deix mv benx nyei jauv. Ih zanc ga'qiex fiu liuz, ninh hiuv nyei gorngv, mv gunv ninh die hnangv haaix nor zoux, ninh funx jienv ninh mv benx ninh die nyei dorn, mv baac ninh yietc daaih hiuv nyei gorngv, hnangv haaix nor ninh daaih benx ninh die nyei dorn. Ninh die yaac daaih zoux ninh nyei die, mbuo mv haih pitv duqv nziaamv-fei nyei jauv dangx. Ninh liuz nqa'haav ninh nyei die aengx tiuv daaih zoux wuov benx fungx ga'naaiv nyei mienh. Ninh die zanc-zanc niouv cie jiex ninh nyei poux, dongh ninh zoux gong nyei dorngx. Haaix zanc yaac mangc ninh, haaix zanc yaac bungx m'zing mangc ninh, lorz ninh. Mv baac ninh gorngv ninh biaux. Da'faanh ninh nyei die niouv jienv cie jiex ninh mbuo nyei gaengh ndaangc, ninh ziouc lorz jauv cuotv nqa'haav nqaang, biauv-nqaang mingh bingx jienv. Ninh bingx jienv buov mv horpc zuqc buov nyei ga'naaiv. Ninh gorngv yietc hnyangx lengh gu'nyuoz naaiv, ninh die hnoi-hnoi daaih lorz ninh, ninh hnoi-hnoi biaux, mv bun ninh die buatc, yaac mv bun ninh die mangc ninh. Ninh nyei die hnyouv ndongc haaix nyei mun, weic zuqc ninh za'gengh liepc dingc hnyouv daaih lorz ninh nyei dorn. Mv baac ninh dorn hnangv nor zanc-zanc biaux, zanc-zanc lorz jauv simv, mv buangh ninh yaac mv bun ninh buatc. Mv baac ninh nyei die mv tuix bouc, hnoi-hnoi daaih lorz ninh. Ninh nyei die hiuv duqv gorngv ninh yiem haaix ndau, jienh yiem haaix norm dorngx. Ninh die hiuv duqv gorngv ninh se mingh yiem ndau wuov domh zuangx zaamc, dongh ndau wuov buov in hopv diuv, zoux deix pa'li pa'laaix nyei mienh gapv zunv nyei dorngx. Ninh die jiex jauv zieqv duqv ninh nyei cie-ndorqc dingh jienv naaic gaengh ndaangc, dongh ninh mbuo buov in nyei dorngx. Ninh die dingh jienv liuz njiec daaih caux ninh gorngv waac, lorz waac caux ninh dorn gorngv. Mv baac ninh nyei dorn simv, yaac mv oix buangh ninh, yaac mv bun ninh buatc. Ninh gorngv yiem naaic yietc hnyangx gu'nyuoz, ninh die mingh lorz ninh mbu'ziex baeqv nzunc mv hiuv, mv baac nzunc nzunc ninh lorz jauv biaux, lorz jauv simv, mv bun ninh die buatc ninh. Mv gunv ninh hnangv haaix nor biaux, ninh hnangv haaix nor simv, ninh yaac buatc gorngv ninh nyei die corc se mv dingh liouh nyei daaih lorz ninh, njiec daaih lorz ninh, lorz waac caux ninh gorngv, oix caux ninh gorngv nongx. Ninh nyei die haaix jangx mba'nziu yuqc, yaac za'gengh mun haic. Ninh jangx duqv dongh wuov ninh die caa jienv japv ninh mba'biei nyei ziangh hoc, zuqc ninh nyei dorn hemx duqv ninh mv fiungc nyei. Haaix nyungc waac doqc ninh dorn yaac hemx. Haaix nyungc mv benx waaic jiex, ciouv jiex nyei waac ninh dorn zorqv daaih hemx ninh diex nzengc mi'aqv. Mv baac ninh diex za'gengh se mv dingh liouh nyei aengx daaih lorz, weic oix caux ninh dorn gorngv horpc fai zoux longx. Mv baac ninh nyei dorn corc simv jienv nyei, mv kangv buangh ninh. Ninh gorngv, zoux bun ninh jangx taux Ging-Sou gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh maaih leiz heuc lungh zaangc Diex fai Tin-Hungh zoux Aa^mbaa fai Aa Die. Lungh zaangc Diex se maaih hnyouv hnamv mienh, ninh nyei hnamv za'gengh dunh yunh. Mv gunv fu'jueiv hnangv haaix nor biaux, hnangv haaix nor simv, baamh mienh dorngc jauv mingh ndongc haaix go, longc qaqv zoux mv benx nyei sic, zoux pa'li pa'laaix nyei jauv, maaih ziex nyungc dongh waac baac baac zoux weic zoux baamz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh buatc gorngv yie hnangv haaix nor zoux sueih yie, zoux mienh waaic mienh yaac sueih yie, zoux njoux huaax mienh yaac sueih yie. Mv baac dongh wuov dauh Tin-Hungh, ninh corc mv guangc, ninh yaac mv namx, ninh yaac mv bungx ndortv. Hnangv haaix nor ninh yaac buatc mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei dorn-jueiv. Mv gunv mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo nyei orv sin nyei die hnangv haaix nor zoux, mv baac lungh zaangc Diex wuov dauh Die, ninh hnamv mbuo nyei hnyouv za'gengh mv zoqc, gunv zoux gunv camv. Ninh hnamv baamh mienh, ninh za'gengh yietc liuz yietc seix hnamv. Maaih deix mbuo baac baac biaux, dauh baav se sekv-sekv nyei biaux, dauh baav se gorngv doqc gorngv daanh, hemx nyei hemx. Haaix nyungc waac mbuo yaac gorngv nzengc, weic mbuo oix gorngv doqc Ziouv liuz biaux taux ndutv ninh. Mbuo kungx hnamv gorngv, lungh zaangc Diex weic haaix diuc bun yie buangh deix sic? Zuqc hnyouv ga'naaiv bun yie buangh laanh mienh. Zuqc hnyouv ga'naaiv yie zuqc buangh hnyouv mun nyei jauv. Zuqc hnyouv ga'naaiv yie zuqc buangh fu'jueiv butv baengc nyei jauv. Zoux hnyouv ga'naaiv nyei cai-doix ndortv ndongc naaiv nziouv. Zoux hnyouv ga'naaiv yie mbuo saeng-eix zoux yaac mv wangc. Weic haaix diuc saeng-kuv yaac uix mv jiex, uix mv hiaangx? Weic haaix diuc gaeng-zuangx yaac mv nzueic, siou mv jiex? Weic haaix diuc fu'jueiv mv muangx waac? Weic haaix diuc mienh camv kuh yiem kuh nyanc nzengc, yie mbuo corc ndongc naaiv nyei kouv? Maaih ziex nyungc jauv dongh wuov yie saauv mv nzengc, yie gorngv mv zienx, mbuo buangh nyei sic yie yaac mv hiuv. Nziex mbuo yiem ndo nyei dorngx mbuo hnamv oix guaix wuov dauh Ziouv, guaix wuov dauh lungh zaangc Diex. Meih gorngv meih hnamv haic mienh, meih korv-lienh haic mienh, weic haaix diuc yie maengc ndongc naaiv kouv? Zoux hnyungv ga'naaiv, yie ndongc naaiv ga'naanh, yie ndongc naaiv nyei doh naanc. Yie doh naanc ndongc naaiv lauh, meih nyei m'zing maengh meih mv buatc fai? Meih gorngv meih haih zoux nzengc nyungc-nyungc, weic haaix diuc meih mv njoux yie? Weic haaix diuc meih mv tengx yie mbuo i hmuangv doic gauh kuh yiem kuh nyanc naaiv? Zoux hnyungv ga'naaiv mienh maaih biauv yiem nzengc, yie mbuo corc mv maaih. Zoux hnyungv mienh maaih domh cie niouv nzengc, yie mbuo yaac mv maaih. Mbuo maaih ziex nyungc jauv mbuo mv buangv hnyouv, mbuo oix naaic, mbuo oix gorngv. Mbuo kungx mangc dauh Diex benx ciouv haic nyei Diex, benx waac-beqv haic nyei Diex, benx zoux haaix nyungc yaac mv hnamv yaac mv bieqc hnyouv mbuo nyei Diex. Mv baac mienh muoz-doic aac, mv dauh lungh zaangc Diex, ninh zoux nyei nyungc-nyungc se zoux bun mbuo duqv longx, zoux bun mbuo maaih lamh hnamv yiem houx nqaang, mv zeiz ih zanc minc zinh. Mv dauh Diex zoux nyei jauv ninh mv zeiz hoic mbuo. Ninh oix zoux weic bun mbuo duqv longx, mv zeiz hoic zuqc mbuo. Tov Ziouv tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv dauh lungh zaangc Diex nyei hnyouv. Bieqc hnyouv taux ninh hnangv haaix nor hnamv mbuo. Ninh hnyouv ndongc haaix nyei ndaauv. Meih hnangv haaix nor biaux, ninh yaac mv simv meih. Meih hnangv haaix nor nqemh ninh, ninh yaac se hnoi-hnoi daaih lorz jienv meih. Ninh longc Ging-Sou nyei waac, longc mienh njaaux nyei jauv, longc hmuangv doic, longc sic nyei jauv, weic ken mbuo, horngh mbuo nzuonx daaih lorz ninh. Weic naaiv nor mbuo mv dungx ngaengc biaux jienv Ziouv mingh orqc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv, mv dauh Diex ninh za'gengh hnamv haic meih. Mv gunv maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv ninh zoux nyei sic, ninh zoux nyei jauv, mv baac kungx sienx dingc yaac bungx dingc hnyouv gorngv, Ziouv yietc liuz mv haih zoux doqc ninh nyei fu'jueiv orqc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.